Assalamu alaikum Gambia. M be moo bee kontoŋo la, i ye too niŋ i kontoŋo la. N ka nte le Ablaye Bah, Seriŋ Capacoli, Ibu Bah, Baba Jaba, n dala koromaa ti. I'm apologizing in the name of Baba Jah and in my name. Lawyer Darboe, Baba Jah ye feŋ wo feŋ fo i la kuwo to, a be wuliyaa foolu la, a be political wataaji bayoo doroŋ ne la. Tooɲaa nte, bii tooɲaa nte. Sooma moo wo moo ka a lamoyi, Baba Jah nteŋ the best person ti puru ka a lamoyi when it come to political kacaa or political kuma foolu Gambia kono. Haa. Because a ka muŋ fo, a maŋ ke kuu ti muŋ ye a loŋ ko moo muŋ lafita politikoo ye taa ɲaato, kuluwo niŋ horomoo kaŋ, i ɲanta diyaamu la wo ɲaama. So, Ousainou Darboe, I'm sorry. I apologize. A ka muŋ fo, aniŋ a ye muŋ fo i to. Tooɲaa nte. Niŋ n bota jee, ŋa naa Landing Bojang to, Sankaranka. A ka muŋ fo, a ye muŋ fo, a maŋ a loŋ a ka muŋ fo. Yes, a be wuliyaa fo doroŋ ne la, aniŋ political wataaji bayoo, aniŋ selfishness. Because niŋ i ye a je n be ɲiŋ video ke la, n lafita le Gambia bee ye a loŋ ko Baba Jah be muŋ na, ntolu naata, we are not with him. The whole family, kabiriŋ nte up to last dooma, we are not with him. A be a la kuŋ kiliŋ nafaa doroŋ ne ke kaŋ, a be a la kuŋ kiliŋ kuwo doroŋ ne ke kaŋ. N kana a fo kuŋ kiliŋ nafaa faŋ, baawo, haa, ŋa a fo kuŋ kiliŋ nafaa. Ŋa ɲiŋ nafaa muŋ fo, n lafita wo le rectify la, because niŋ nafaa bi jee, nte maŋ a je, anduŋ doo fanaŋ maŋ a je. So, ŋa a fo a be a kuŋ kiliŋ nafaa le la. So I apologize. A ye kuma nooriŋo fo moo wo moo ye, a ye kuma dimindiŋ fo moo wo moo ye Gambia, tonkoŋ fo tonkoŋ, ŋa ali bee apologize. Especially Ousainou Darboe, ŋa i apologize. Because alifaa kummaa baa le mu i ti, bankoo la alifaa horomariŋ baa le mu i ti. I respect you and I respect you more. Because Baba Jah ye ɲiŋ muŋ fo i la kuwo to, niŋ moo doo lem tumba fintita naŋ a meeta, a ye a jaabi. Bari i maŋ a faale. I maŋ a kalamuta faŋ. I respect you for that and thank you very much for that. A baraka baake. Me, I condemn a ye muŋ fo i to from A to Z. Landing Bojang, a ye muŋ fo i la kuwo to Sankaranka, I condemn it from A to Z and I apologize you. Ŋa i apologize because n na keebaayaa i si ɲina n na. Bari you know me personally and I know you personally. I know maybe n maŋ a fo ŋa family bee loŋ ne de. Bari ŋa jamaa le loŋ wo koridaa kono kabiriŋ keebaa faŋo. Ŋa jamaa, I cannot name them all. Bojang Kundaalu la koridaa kono, ŋa moo jamaa le loŋ jee, n kana a le fo jee, ŋa si n niŋ n na moolu ye kacaa. I cannot name it, wo le ye a tinna n ko n niŋ n na moolu ye kacaa. Because n na bo Alhaji, I apologize. This is me. You can recognize my face. You know me, I know you. I nene keta n na boolu ti, i nene keta n na moolu ti. Ŋa i horoma, still horomoo muŋ bi jee before, wo kuu kiliŋo le bi jee. I cannot take it anymore. I'm sorry. Baba Jah, a ye muŋ bee fo Pa Modou Bojang na kuwo to, a wuliyaa foolu la. A ye muŋ bee fo Pa Modou Bojang na kuwo to, a maŋ tooɲaa fo. Kabiriŋ A to Z, I condemn it all. And I apologize. Pa Modou, I'm sorry. A ye muŋ fo tooɲaa nteŋ bii, tooɲaa nteŋ sooma, political wataaji bayoo lem. Niŋ ite ko i be Pa Modou la, Pa Modou, ŋa a la kumoolu, ŋa ko i be Pa Modou wuluuɲaa fo la a ye. Ndoke, you are mistaken. Pa Modou, niŋ wo ko a be wuluuɲaa fo la, maybe n maŋ a miira n be futa la wo to. Ala maŋ kana futa wo to. Bari n kana a deny baake, because Pa Modou know you more than yourself. Muŋ na ŋa wo fo? Pa Modou le, wolu le ntolu jiyaa. Pa Modou, wolu le ntolu jiyaa Brikama bankoo kaŋ. Thank you for your hospitality. Wo le ye a tinna m bi jee fo saayiŋ. Thank you, Brikama, for making us, for building us. Because Brikama make Baba Jah, Brikama make you who you are. Brikama Binliu, niŋ i faata fanaa, Ala maŋ i siyo jamfa la. Brikama may bury you. The only thing Brikama maŋ muŋ ke, wo lem to create you. So, moolu munnu ka domoroo ke i daa kono, kana wolu kiŋ, kana wo buloo kiŋ. Brikama do everything for you. And when you talk about Brikama, talk about Mansarinsu, Suma Kunda, Sani Kunda, Bojang Kunda. M bee Brikama diŋ, m baadiŋolu. M bee Brikama diŋ. I hope you understand n na kumakaŋo. Ŋa muŋ mean. Because bii tiloo la, wallahi, politikoo le naata a ye kingship niŋ n na mansamusuyaalu faliŋ. Bari niŋ wonteŋ, tooɲaa le Mansarinsunkoolu. Muŋ na ali i la moo too ɲiŋ faŋo la? Mansarinsu. Ali i la moo too ɲiŋ faŋo la de. I respect you and I love you. Baba Jah kana ke, we condemn it all. And ŋa ali bee apologize, ŋa Brikama bee apologize, ŋa Gambia bee apologize, Sancaba-nkoolu, ali abaraka baake fanaa, because atolu lem n na neighbor ti. Niŋ a diyaata n na atolu lem, niŋ a kuyaata n na atolu lem. Brikama in general, Gambia in general. I ka understand ne? Ali abaraka baake, Gambia bee ali abaraka. Ŋa ali horoma, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Baba Jah le be ɲiŋ ke la, nte te a ke la. Pa Modou Bojang, you are real, you are pure. Kana Baba Jah nooma. Ɲolonkunda, ɲokonto ɲininkaari ti jee. Haa, Ɲolonkunda, ɲokonto ɲininkaari ti jee. I niŋ Baba Jah niŋ ali ye ɲoo loŋ nuŋ, Dukare, a be i maa la doko jaŋolu la. A te i maa la doko, a te i maa la a buloo la. So I apologize. A ye muŋ bee fo Pa Modou Bojang na kuwo to, feŋ ti jee tooɲaa ti. Wata i bayoo doroŋ. Ali abaraka baake. Thank you very much, the Gambia. Nte lem Ablaye Bah, Baba Jah, Serigne Capacoli, Ibu Bah, a kotoma. I apologize in my name, in the name of my family. Love you all.